General Karamat, Is uh, would you know if uh, the mayor of Swal Pangasinan, really the boyfriend of uh, Madam Mayor former Mayor Alice? You told us that on February one during the operation of Colonel Alejandro, you were on leave. No, sir. During the operation of Colonel Buikaud, that I was you on leave. You were on leave also of the. No, no, sir. No, sir. I did not say that again. Reminder, General uh, Karamat, huh? please, uh, reminder po, huwag po tayo magsisinungaling sa hearing na to. Do you know the mayor of Suwal, Pangasinan? You are very close with him. Together with retired General Ronald Lee. Would that be correct? Ako, I have picture. Would you still deny that? Kikita-kita kayo eh. Diba? Kaya huwag ka na magsinungaling. And you think this representation, ipaniniwalaan eh, po yun, sinabi nyo? The next interpellator will be uh, Congressman Chairman uh, Ako. S you. Sir, you are recognized. pa na hindi Thank you, Mr. Chair. May uh, ask the uh, Undersecretary Uh, when was the raid of Pamban conducted? Hi, Your Honor, uh, it's March 13, 2024, Your Honor. March 13? Uh, yes, sir. Would it be true that the information that you had a meeting for March 13 uh, in a certain camp in uh, Region 3? What, uh, what, what particular meeting, uh, Your Honor? Uh, did you have a meeting at Camp General Servilio Aquino? of the Northern Luzon Command before the raid? Uh, before the raid? Uh, yes, sir. Sa NOLCOM po, sir. Meron. Yeah. That's the question that I Yes, sir. Meron ask. po, sir. And in that meeting, uh, informations were received by your office na lumalabas na yung mga tao doon sa... Pogo sa Bamban. Would that be correct? Ah, uh, yes, sir. That's, that's true, uh, Your Honor. Yes, that's true. And uh, because of that, uh, inapuran nyo na yung pag-conduct ng raid. Yes, sir. Yes. Yeah. I know, uh, what were the expected, or what was the expected number of people that you would find Uh, during our uh, pre-op, sir, uh, we're expecting around uh, 1,000 to 1,500 uh, foreign nationals uh, ang po namin, sir. And uh, how many were you able to arrest? As a record po namin, sir, about Uh, mga nasa 300 na lang po, sir, yung mga dinat na namin, mga foreign national So, what was in your mind then? Uh, definitely, sir, uh, nagkaroon po ng leakage. Definite? Yes, sir. sagot po niyo sa akin, definite, nagkaroon ng leakage. Yes, sir, definitely, leakage. sir. Kaya kumunta yung narat na ninyo. Yes, sir. May I ask if uh, Gerald Karamat still here? Present, uh, Your Honor. Okay. Uh, narinig mo yung sagot ni Jose Cruz sa kwan sa tanong ko. Yes, sir. Na definitely, nagkaroon na leakage noong March 13 na operation, which included the Office of the Criminal Investigation and Detection. Tama? Yes, I heard, Your Honor. Yes. Okay. Now, uh, yung yung uh, dahilan doon sa isang rate kung bakit uh, yung bang pamban na Jose Cruz eh, yung elements ng CIDG galing na sa Region 1 in Cordillera? Uh, yes, sir, uh, actually kaya po na-delay uh, your honor yung uh yung pagdating ng uh, elements from the region 1 sir dahil medyo malayo po sir the, so that's why we need to uh, uh, yung grupo na lang namin sir ang talaga ng tulong-tulong uh, para isara sir yung mga lalabasan sir ng mga nasa pogo hubs but but the participating units new of the raid uh yes sir di uh, kasama po namin sir yung CIDG noon sir yes sir Nung CIDG elements from where? NCR, sir. Thank you. Uh, there was also a raid conducted on the same area by the CIDG alone. Tama po ba? I think that was, sa tanong kanina, that was February of, February 1 uh, ba? That's 2023, uh, Your Honor. Yes. Uh, yun yung, yung tanong ni Honorable Busita na PIDG lang ang nag-operate. Tama po? ah uh, that's what I heard, Your Honor. Yes. Tama rin po ba, General Karamat? That's correct, Your Honor. Yes. And ang nag-lead ng raid, tatanong ni General Busita, I understand it, si General, uh, Colonel Alejandro? Yes, Your Honor. Yes. At after the raid, na relieve siya. Yes, Your Honor. Pero hindi pa ikaw ang CIDG head. I am uh, I was already the CIDG head, Sir. You were already. The CIDG. Yes, Sir. Para ma-clarify kasi magulo kanina yung pagtatanong. Yes, sir. Di ba? So you were already the CIDG head when Colonel Alejandro raided yung Pogo Hub sa Bambantarlak in February of 2020. That's correct, Your Honor, sir. Now, let's go back to the question of the Honorable Busita. Magulo ka nina. Most of time, yan lang sa question na yun eh. Issue na yan. Uh, you relieved Colonel Alejandro how many days after the raid? A day after the operation, sir. A day after the operation. Yes, sir. Now, uh, Honorable Busita did not ask you the reason why. I'm asking you the reason why a day after the operation, you relieved the head of the, or the team uh, which operated uh, against the Pogo Hub in Bambantarlak. Yes, sir, because uh, there was already uh, uh, scheduled a scheduled rebump among all my commanders, sir. Actually, it was not uh, Colonel Alejandro was that uh, was issued order on that day. There were several uh, regional commanders who were included in that reshuffle, sir. Uh, do you know the mayor of Suwalpangkasinan? Yes, Your Honour. Yes, and how close are you with him? Being a former policeman, uh, I know him. I know him uh, as a colleague, also uh, as a police But you are very close with him, together with retired General Ronald Lee. Would that be correct? I cannot answer for uh, General Ronald Lee, sir. Well, as uh, a while ago, uh, may mga pictures kayo eh. Kaya na pinisinta ng chairman kanina. Ako, I have pictures. Would you still deny that? I could only answer for myself, sir. But uh, I suppose, generally, know... was, uh, once the provincial director in Bulacan, sir. I'm in uh, Pangasinan, sir, so I suppose uh, he knows him, sir. kikita yeah. kita kayo eh. Di ba? That's correct, Your Honor. Yes. Kaya huwag ka na magsinungan eh. Uh, marami nang naipadala sa akin na information eh. kaya So... So the reason why Colonel uh, Alejandro after the raid in Bamban uh, was issued because meron ng plano na i reshuffle niya. That's your official answer. Yes, Your Honor, sir. And you think this representation would believe that? I'm again, Your Honor, sir. And you think? this representation, ay eh, paniniwalaan po yun, sinabi nyo? I believe so, sir, because I was the one who authorized that operation in Banban. -Ban. Uh, I give them clearance, sir. So, uh, there is no reason na talagang i -re ko dahil doon sa operation nila. Dahil ako mismo ang nagbigay ng uh, clearance sa operations na yun. Uh, Wait, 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 wait. I'm sorry, Chairman. Uh, because a while ago, you were telling us that you were on leave. Now, mo that was a different operation, Your Honor, sir. No, no, no. Wait. You told us that on February 1, during the operation of Colonel Alejandro, you were on leave. No, sir. During the operation of Colonel Buyakao, that I was on you leave. You were on leave also. Of the no, no, sir. No, sir. I did not say that. Anyway, Uh comsec, uh, can you kindly uh, backtrack the ano the the video. Huh? We wanted to find out. But for for the meantime, you you go ahead, Congressman na uh, uh, Chairman Ako. Uh, again, reminder, General uh, Karamat, ah, huh? please uh, uh reminder po. huwag po tayo magsisinungaling sa hearing na to. Go ahead, Congressman Ako. Uh El Karamat, yes, uh, Would you know if uh, the mayor of Swal Pangasinan really the boyfriend of uh, Madam Mayor, former Mayor Alice Not Congressman Batawil or Mayor Batawil, as insinuated by uh, the Honorable Avante? The same, sir. I could uh, give my answer based on evidence, sir. Based on evidence. And what you're trying to tell this representation and the committee is that you do not have any evidence. That's correct, Your Honor. Insha, Dahil maraming marites eh. Nakakarating po dito sa Maynila. Ano pa kaya doon? Ano ba? I will stick with my answer, Your Honor, sir, that I have no evidence, sir. Kasi, uh, kung titingnan po ninyo kasi, yung pagtatanong ko kay Yusek Cruz, definitely nagkaroon na leakage. Yun ang statement niya. Saan po kaya magagaling yung leakage kundi don sa mga nakakaalam na merong operation against the Bamban pogohab uh, Pogo po ba? Sir, the operation... You are an the investigator alam mo na yung mga uh, yung mga connections na yon sir i was not informed on that uh, on that operation sir i was on leave abroad sir uh, sir knowledge talaga kami sir even my command group sir uh, were not informed of that operation sir Jose yeah. Uh, Cruz why were the two uh, search warrants to secure for such an operation Uh, for the ban-ban operation uh, your honor yes uh, yes yes Your Honor. there were uh, two search warrants why um malaki po kasi sir yung uh, compound so uh, we we need to uh, use two search warrants there were there were 36 buildings in that uh, nine hectare Or 10 hectare property right? About the uh, 10 hectares you owner. Have you asked Pagcor kung lahat po ng building o yung operations doon? Eh, may lisensya lahat. Um uh, Ang ang Patanong kwento niyo po, po sa yung, sir ng Pagcor kung yeah. may lisensya yes, lahat yung 36 buildings na yon. Uh we were told that uh, only uh, one building uh, and uh the uh, that's at uh, the second third port and fifth floor lang sir yung may uh, license uh, we did the uh, two search warrants uh, your honor kasi uh, where the the owner or maybe the operator during that time uh, think that uh, we will be raiding lang sir yung isang building but what we did sir is we applied for uh, the whole compound so uh, Si sir, alam namin yung pinakikitang building sa Pagcor is the building that they want to be inspected because wala kang makikita talaga doon sir. It's like uh they, uh they are pulling all the inspectors uh with that building. So what we did, we applied uh, for the whole compound, sir. So uh, we can get yung mga uh, scam farms nila, sir. Uh, let's go to let's leave that. Let's go to uh, the raid at the subdivision in Tuba Benguet. Uh, Secretary Hari, uh, yes, I Ma heard Mr. you mentioned that uh, belong to a or it belongs to a corporation, Did you having care so far as that corporation is concerned. An Am interest, po, When you say interest, my shares, Well, numi nominal share po ako ngayon, pero gaya ng akin sinabi, we're in the process of reorganization and reallocating assets in the, as part of estate planning. At uh, ito pong bagay property, talaga pong bago pa mangyari itong raid neto, ay eh, talagang pinili ko that I want it back. Uh, may I know the name of the corporation? Um, na submit ko na po sa secretariat um, PH2 mahaba uh, ang pangalan eh um, Inigay ko na po sa secretariat po yung uh, contract of lease. And at, the, uh, yes. po, at And the majority in, shareholder is Biancham. Biancham po. Biancham. Mr. Chair, may I ask that the, the uh, SEC give us the, uh, the documents so far as this conversation is concerned? And Okay, uh, we, so, we Chair. Yes, thank you so much. Uh, as a matter of fact, uh, Congressman Acop. uh, We have uh, submitted, uh, they have submitted, the SEC, uh, a lot of uh, uh, documents pertaining to uh, uh, incorporators of the different uh, companies. Uh, but this one is so different. Mr. Now, Chair, Hapala. I have committed to submit it before oh, this honorable yeah. committee. Yeah. A while ago, we asked for that uh, copy already. Yes, Your Honor. So we and be I expecting have expecting to uh, submit it in the soonest possible time. Yes, Your Honor. We Thank will, you, Mr. Chair. Mr. Chairman. According to the Chairman Paduano, documents should come from. Yes. Uh, That's I think we asked the. Oh, oh okay. Uh, SEC, can you kindly uh, give us also the uh, documents pertaining to the uh, corporations that was uh, registered to, uh, to your agency? an SEC, ayun. You know the name of the uh, company already, correct? Yes, uh, we'll give you the, the name of the company. At least us as soon as possible. Yes. Thank you. And uh, as I, carry, I heard also that you would eventually it would become yours. Yes, your honor. You intend to buy all the shares? Well, ang po is Biancham owns PH2. Yes. Uh, Biancham will transfer the shares of PH two to another holding corporation that i will be controlling your honor and would you be at liberty to